Arakanenahazwa Mukama Imana mushobora vyose, we yama amurikira Abarundi mu nzira barimwo igana ku Burundi buteye imbere. Bavukanyi Barundi, Barundikazi, inshuti z'Uburundi, imyaka 63 irarumanye Uburundi buvuye mu minwe y'ubukoroni. Uno munsi turiko turahimbaza uwo munsi wa mbere Mukakaro umwaka w'1962, aho twasubizwa intahe yo kwikukira. Tuwuhimbaje turi mu mahoro, Abarundi nka bose babona kumwe iyo baja, inyuma y'imyaka myinshi twamaze turi mu njyane, ducanishijwemwo n'urugamba rwo kwikukira nyene, kuko hari Abarundi b'ibigaba bagumye bakorera mu kwaha kw'abakoroni batifuza ko twishira tukizana. Birahimbaye kubona uyu munsi tuwuhimbaje tumaze gukanura, tukabona ko igihugu cacu ari twebwe nyene tuzociyubakira. Na kare ukwikukira bisigura uburenganzira bw'abenegihugu bwo kwitunganiriza akazoza kabo. Ntituzigera rero twibagira umuganwa atari umugani Rudoviko Rwagasore, incungu y'intahe kwikukira. Ntituzokwigira kandi twirengagiza n'izindi ncungu z'Uburundi zose zitangiye igihugu, kuko nizo dukesha aho tugeze uno munsi mu kwishira no kwizana mu gihugu cacu. Uyu munsi mu kuwuhimbaza twashimye gushimikira kuri iki civugo ngo ukwikukira nyakuri ni ukumenya kwibako ariko utase gukorana n'abandi. Twaciyumviriye dufatiye ku bihe tugezemwo mu gutorera umuti ibibazo bihanze isi, navyo bikuru bikuru bikaba ari nk'ibi: uguhangana n'ibidukikije, ibiza n'isibe, ibikorwa vy'iterabwoba, ubudandaji mpuzamakungu n'ibindi. Umuntu kugira ngo ashobore kwibako arondera umwidegemvyo mu bijanye n'iterambere. Kugira ushikire umwidegemvyo w'ukuri, upfundika umugambi, ukamenya ko utegerezwa kurya ivyo ubiriye akuya, ukagira umwete mu bikorwa, ukiteza imbere atawubanje kwazambira, ariko kandi ntube nyamwigendako, ukugurukira abandi mugakorana, kuko ngo ukuboko kumwe kuriyaga ariko ntikwimara uburyi, kandi murazi yuko na tubiri tuvurana ubupfu. Ivyo nivyo dushimikira ko mu nzira turimwo izodushikana ku gihugu giteye imbere. Nico gituma mubona mbere mu makungu no mu karere basigaye bizera cane Uburundi. Barundi bene wacu, duhimbaje uyu munsi mukuru twaramaze gufata ingendo nshasha. Twaramaze twebwe nyene Abarundi kwigenera ingene ubutegetsi bw'igihugu cacu bwotunganywa n'ingene bukoreshwa ku neza y'Abarundi bose. Ivyo navyo bishimikiye gukingira abenegihugu mu buzima bwabo, ndetse bikaboneka ko ata n'umwe ari hejuru y'amategeko canke agendera ku bandi. Bishimikiye kandi mu kwishira no kwizana k'umuntu wese ari mu gihugu mu bikorwa vyiwe vya misi yose. Duhimbaje kandi uyu munsi mukuru Abarundi dufise imbona kazoza iducira inzira izodushikana ku gihugu cifashe kandi giteye imbere. Iryo terambere rikaba ariryo rizotuma biboneka neza ko twikukiye. Iyo mbona kazoza yaratumye Abarundi bose baja ku kivi. Uyu munsi ukaba ushitse abatari bake bamaze gutoha, mbere bamaze no kubaka umushinge bazoshingirako mu gushika aho Umurundi wese azoba yiyumva ko ateye imbere. None rero ko dushitse uyu munsi, ni igihe co gusuzuma intambwe tugezeko kugira ngo ahagoramye tuje inama yo kuhagorora, aho vyase naho dusuzume ingene twahinyanyura. Kugira uvuge ko wikukiye ni ukuba wiga ukigaburira. N'umwana mu muryango yerekanye ko yakuze, ko ashaka kwikukira, yubaka urugo rwiwe akaba ari wamenya ikimwiriza n'ikimuraza. N'ibihugu niko kuko nta wikukira ngo agume ahanze amaso uwo yiganzuye. N'Imana igihe yakura bene Isirayeli mu minwe y'ubutegetsi bwa Misiri, yabaciye amahani iti: ntimuzokwigere musubira gufata iyi nzira. N'Abarundi rero bemeye kwishira n'ukwizana, Baba bemeye ko ari bo nyene bagiye kwitunga. None ubu bimeze gute? Twovuga ko twishoboye? Uko biri kose turi mu nzira nziza. Muri iyo myaka iheze twebwe nyene twama mu kajagari, nk'uko wamenga turi ubusimbira hamwe. Vyari vyatunaniye kwemerana ngo dutore muri twebwe abo turongora mu gihugu. None ubu twamaze kwerekana ko twabaye abagabo, tunama rimwe, tubona akazoza kamwe twese, tukabona ko twohundara ku mugambi umwe no ku baduserukira bamwe atabusimbira hamwe. Iki ni ikimenyetso gikomeye, kuko ubu n'uwo dutera yosanga turi umwe, kanatsinda twaratahuye ko turi bene mugabo umwe. Barundi bene wacu, iyi sabukuru y'imyaka 63 yo kwikukira ishitse haciye iminsi mike tuvuye mu matora y'abashingamateka n'ay'abajenama b'amakomine. Ni amatora twitunganirije twebwe nyene, atamfashanyo z'uburyo canke z'ubuhinga zivuye hanze y'igihugu, kandi noneho si ubwa mbere. Ariko abarorerezi bo mu bindi bihugu vyo hafi n'ivya kure bari bishikiye ngo bakurikirane ingene amatora agenda, barashimye kandi barabonye ko Abarundi babaye abagabo babushitse. Ico ni kimwe mu bimenyetso bikomeye vy'intahe yo kwikukira, ukwitunganiriza uburongozi bw'igihugu. Twongeye gukeza Abarundi bose kuko amatora yaranzwe n'amahoro n'umutekano, nkaba nongeye kubashimira kuko batahuye ko hari ikiruta ikindi, amahoro n'umwumvikano mu byo bakora byose. Ubwa kabiri, kugira umenye ko wikukiye, ni wewe wironderera ibigutunga. Uba giswi cinobera kitarondera uwugitorera. Aho mu myaka iheze Abarundi twarigaya, twari tuzi ko ico dukora cose tubanza kurondera abakidufasha, koko wamenga turabatishoboye kandi dufise incabwenge, dufise Abarundi b'abakozi, ndetse n'ivyo gukora biriho. None munsi ushitse Abarundi bamaze kwiyemera, ubu ico bakora cose baraciyumvira bo nyene, bakabona igikwiye hanyuma bakaja ku kivi. Ntawe utabibona ko twagwanije inzara ku rugero rushimishije, ntawe utabona ko Abarundi batanguye kwiyubakira aho baba heza, batakiba mu vyari nk'inyoni. Ico naco ni ikimenyetso. Ivyo tubuze navyo turazi ko atawuvuka rimwe ngo ace yuzura ingobyi. Umwizero uriho kuko twaramaze gufata umurindi uboneka. Turavye imyaka twacerewe, tukaraba imyaka tumaze twikubisa agashi, umurindi turiko urashimishije. Nuko gusa ivyo tubura bikiri vyinshi, bigatuma twidodomba, mbere tukibagira n'ivyo tumaze kuronka. Aya mahoro dufise ni ntasubirizwa, abatayafise barabizi, ndetse na twebwe ntituribagira ikiguzi twayarondeje. Uwo mwumvikano dufise mu mice yose y'Abarundi ni umutahe, kuko niwo utuma dusenyera ku mugozi umwe, tugaheza tugatera imbere nk'umuzinga. Uyu mwimbu dufise mu mfungurwa siko vyamye. Gufungura neza nayo niyo ntango y'ubuzima bwiza bw'abantu. Ibi nivyo bituma tugira umwizero wa kazoza. Barundi, Barundikazi, dusubire tuvyibukanye, ntihagire uhendwa ngo ahirahire agwanye demokarasi turimwo, kuko azoagwanije igihugu cose, azoagwanije Abarundi bose, azoba ari umwasi w'igihugu. Uwo hirahira, nk'uko umuhisi nyiricubahiro Ndadaye Melchior yakunda kubivuga, ngo Abarundi bose tuzovira hasi rimwe, tumugwanye, tumubohe. Ahubwo nimuze dushimire Imana, dushimire incungu y'intahe yo kwikukira, dushimire incungu ya demokarasi, dushimire nabo bose bashize imbere ya vyose ugukunda igihugu, ubumwe, amahoro n'umutekano. Tugendere mu makanda yabo, dutsimbataze intahe yo kwikukira, dushize imbere ibikorwa. Rurunganwe turimwo, harageze ko natwe tugira ico dukoze imvyaro zizokurikira zizotwibukirako. Naco si ikindi, Ni urugamba rwo kurwanya ubukene, ngo tubategurire aho bazoshikira hatekanye kandi hateye imbere mu byo bakenera. Mu bijyanye n'iterambere nyene, ubu twarabonye aho twari twarahombeye. Ubwa mbere kwari ukubura indongozi zibushitse zo gutunganya no kubungabunga itunga rusange. Intwaro ibereye niyo itanga intumbero y'ibikorwa, ikegeranya amakori n'amatagisi kugira ayo nayo akoreshwe mu migambi y'iterambere rusange. Intwaro ibereye kandi iramenya guha intumbero abenegihugu mu kuvyaza umusaruro itunga kama Imana yaturemeye. Icya kabiri kwari ukutamenya ko dushoboye kandi dufise vyinshi twokora. Abarundi aho tugiriye ku kivi twarabonye ko bashoboye kwiteza imbere muri vyinshi. Ni incabwenge zishobora kuvumbura ibintu bishasha bashobora gushira ku isoko, ndetse baranakerebutse mu gushira mu ngiro imigambi yabo. Aho mu myaka iheze hari habuze ishaka mu Barundi n'umwete mu bikorwa vy'iterambere no mu kwitwararika ivy'igihugu cacu, ariyo mpamvu uno mwaka twawise umwaka w'umunyamwete. Umwete utazoherana n'umwaka turimwo, umwete urama, umwete tuzoraga abana bacu, umwete w'imyaka yose. Kandi turabona ko Abarundi benshi, cane cane urwaruka, rwakuye amaboko mu mpuzu rukijukira ibikorwa. Naho biri uko, turacabona indongozi zigira sindabibazwa, ziguma ziyicariye gusa ngo zirindiriye intumbero, kandi biyita ko aribo mboneza z'abandi. Turacabona kandi Abarundi bakirondera intumbero y'ivyo bakora kuri ba kavamahanga, nk'uko umengo ntibaracuka. Mbere hariho n'abakibona ko amashyirahamwe mpuzamakungu ariyo atwara Uburundi, iyo bafise ikibabakiye ariyo baja kwitura, nk'uko umengo nta butegetsi buri mu Burundi. Abandi nabo ni binebwe bikibona ko bazobaho bateze amaboko abanyamahanga, bakibagira ko nabo bifitiye ingorane z'ubuzima bw'abenegihugu babo. Abo bose nibo baduteza akagaye, bigatuma abanyamahanga bama bashaka kwisuka mu vyacu, kuko murazi neza ko igihengeri mu rwuri gitera ifyisamero. Mu gutsimbataza intahe yo kwikukira birasaba kwizigirana no gufatana mu nda, kubona ibintu kumwe no gukunda igihugu. Dutegerezwa kandi kugwiza abagenzi b'intahemuka, tugakomeza imigenderanire myiza n'ibindi bihugu n'amashyirahamwe mpuzamakungu, mugabo tutisuzuguje mu gusega, ahubwo dufashanya. Niho gushinga icumu mu mashinga, niko kwinjira mu iterambere. Ntitwobandanya kuba mu gihugu cikukiye kandi gifise ubutunzi kama amakungu akeneye, gifise abenegihugu b'abakozi, urwaruka rwinshi kandi rukerebutse, hanyuma ngo tugume twigunze dukenye kandi dushobora gukora ibiduza ubutunzi, na cane cane mu gushora mu mahanga ivyo dufise kugira ngo tugure ivyo tudafise. Turizeye ko ako kamo Abarundi bose, cane cane abagwizatunga, bakumvise, kuko muri bimwe vyahora ari inzitizi zituma tudahingura ngo dushore itunga kama biriko birava mu nzira. Aha twavuga cane cane ku kibazo c'umuyagankuba kiriko kiratora inzira, kuko kuva mu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri twavuye ku mamegawati 47.35, ubu tukaba tugeze ku mamegawati angana n'166.29. Mu minsi iza tukaba twiteze ko n'izindi ngomero zizoba zamaze kuzura. Iki kikaba kimwe mu bimenyetso bigaragaza ko turiko turatsimbataza intahe yo kwikukira, kuko umuyagankuba ari nkenerwa cane mu kurangura imigambi minini minini y'iterambere, nko mu kubaka amahinguriro, amabarabara y'indarayi, gucukura ubutare no kubuhingura n'ibindi. Barundi, Barundikazi, ko ibintu bimeze uko, reka tuje inama, ntidusubire kujuragirika nko muri kahise. Ica mbere, mumenye ko intahe yo kwikukira twayitsindiye inyuma y'amatora imigambwe myinshi, kandi nk'uko nabivuze, murazi ko duhimbaje uyu munsi. Twaraye tuvuye mu matora, amatora yabaye mu mutekano n'umwumvikano ntangere. Tumenye ko mu ntwaro ya demokarasi dukwiye kuvavanura n'akagatima ko kwama twikwegera ko tuvuga ngo atari jewe nta wundi, ngo bitabaye uko ndavyifuza byose bishake bimeneke. Kandi tumenye ko amatora atari umwanya w'amagaburanyama, kuko igihugu nitwagitabagura umusuri wo kugisana uzotugora. Tuzirikane aho inyifato mbi nk'iyo yagejeje Uburundi n'Abarundi, imigambwe n'abanywanyi bayo bakajyana bajyanira ivyicaro, mbere kenshi inganda zigatikira. Mu ijambo umuganwa Rudoviko Rwagasore yavugiye i Gitega kuwa 28 Nyakanga 1961 imbere y'abashingamateka batowe, abashikiriza abagize leta y'u Burundi, yavuze ati: "Mutegere neza ko ikiza imbere ya vyose ari neza y'u Burundi n'Abarundi babizeye. Nico gituma rero muravye umugwi tubashikirije, ntihagire uwibaza ati ni kuko ijeho ntarimwo, ahubwo mwomenya ko umwe umwe wese muri mwebwe afise ibanga n'igikorwa bitomoye bimurindiriye. Ico Abarundi babasavye birabereye ko mukirangura, mukirinda uguharanira inyungu canke ivyicaro. Ntimwibagire ko muri demokarasi nyayo ivyicaro bitaba ntabanduka. Nanje ndabibabwiye, ubu si igihe c'ibibanza vy'imigambwe, ni igihe cyo kugena indongozi zibushitse zizoshikana Abarundi ku iterambere. Nico gituma ntakekeranya ko Abarundi batatoye abantu, ahubwo batoye imigambi. None rero dukeneye indongozi zitaje kwicara, ahubwo zije kuyishyira mu ngiro. Icya kabiri ni uko twomenya ko twese dufise uruhara rwo gutsimbataza ukwikukira, cyane cyane dutanguriye gutunganya neza ibyacu. Turazi ko hari indongozi zizeye ubuzima bwazo mu byicaro, naho iyo batarahashika bigira intungane. Nagira ndabamenyeshe ko amatora yarayabaye ari ubutumwa bene gihugu banshikirije. Wa wundi ati n'uburi ku munwa burakoroka. Nagira ndabamenyeshe ko kuva ubu tutazohiga imanga mu gusezerera no gushengeza indongozi yose izo dutetereza mu bunebwe, kwigira sindabibazwa mu kudushira mu ruhombo canke mu gusesagura no kunyonora itunga rusange. Sabye indongozi zose kuvavanura na ya mvugo ngo ndindiriye intumbero. Nimuje mwese ku kivi, mufume muhomba mufise ico mwerekana mwakoze. Nagira ndabamenyeshe ko tutabuze ico dukora ngo Burundi butunge kandi butunganirwe. Uburundi bufise isimera n'imvura. Abahinga nimuve hasi muje imbere, abarimyi tugwize umwimbu, turonke ivyo dufungura n'ivyo dushora. Nico gituma dushaka gutunganya amatongo yose y'igihugu ku buryo abarimyi bose babikeneye baronka aho barima, kandi bafise n'ababafasha mu buhinga. Uburundi bufise ubutare bwinshi, ababinonosoye muze tuje hamwe twese tubwimbe, hanyuma dushore, tuzane amahera yo kubaka amabarabara, amashure, ibitaro n'ibindi vyankenerwa. Nico gituma tugiye gufata ingingo yo kwegeraniriza hamwe abenegihugu babishoboye mu makoperative yo kwimba ubutare, kugira ngo igisata c'ubutare kibereke aho bokwimba ubutare, hanyuma gitunganye n'ingene babwegeranya buheze bushogwe. Gutyo abo benegihugu bazoheza bikenure n'igihugu kihatorere akoyokwe. Uburundi kandi ni igihugu ciza gihurumbirwa n'ingenzi. Tugiye gutera intege abagwizatunga bakeneye kubaka ibibanza vy'iratiro n'uburaro bw'ingenzi, kugira ngo abanyamahanga baza bagana Uburundi ntibabure aho bakirirwa kandi bazanye amahera yabo. Mu gusozera, nagomba nsabe zina Murundi wese kumva ko ategerezwa kurangwa n'ibikorwa. Umwe wese agira ikintu akoze kimuzanira amahera yo kwiteza imbere. Umwidegemvyo mu bijanye n'ubutunzi ku Murundi wese nivyo bizotuma twerekana ko dufise umwidegemvyo n'imbere y'amakungu. Uno munsi tuwuhimbaza umwe wese azirikana ingene yobungabunga intahe yo kwikukira yadukuye habi, idusubiza iteka n'ijambo mu makungu. Ubu tukaba dutunganya ivy'igihugu cacu tuzi ko tutari banyamwigendako, ariko kandi tuzi ko atawuduturubika canke ngo adufatire inkoni nk'impumyi avuga ati tambuka gutya muje iyo tuberetse mukora ico mweretswe. Nitwakora uko nta nkeka iki gihugu turagihindura kandi tugira iteka mu makungu bidatevye. Ni kuri ayo majambo nsozereye ko subira kubipfuriza umunsi mukuru mwiza wo kwikukira kwacu, musangire akanyamuneza muzirikana ko igihugu ari rwacu kandi ko ari twebwe tubazwa ivyaco. Imana rugira vyose ibahangaze. Murakoze cyane.